gikundi kimwe na rĩtwa Meru Peace Ambassador Group kiugĩte gĩkagwata mbaru mĩthikarĩ ntũrĩ kĩrĩkũrũra gĩtĩ kĩa ũgavana 2027 bakĩaria kĩama ba gĩkundi gĩkĩ baruga kuma kawĩra aratonyo ũtongerie na gũtikio kĩrĩo kĩa Meru gũkenera na Nandi nĩ bakwenda gũtara mũtongeria ũngĩ augĩte kĩrĩ kĩthurano kĩthiru ntũrĩ ajĩrende bene achereri na nĩkĩo gĩatũmire achindwa ejitha ijibu botioneka kaĩrĩ mũtugikare na kũrĩkithia. Nyuma ya Kagita Nandi ũrĩa wali waziri wa ũrĩmi mĩthikarĩ ntũrĩ kwĩthĩra akĩthiũrũrũka matũra mwanya nja kaunti ya Meru akiugaga we na kũromba gĩtĩ kĩa ũgavana kĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 Nandi bakĩaria bamwe bakariba Southiment barĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Meru Peace Ambassadors nĩ bakuga nĩ bakũmũgwata ũgeni kĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Southiment bakimuria neja bere kiroto kyawe kuryo na bakiuga bari tayari kumugwata mbaru thaiji atuto mwendete mwana kinya gitene kiwitire katwakenere katutari alternative teatwakenere kuri nturi mwana tona tumwendete muno na gitikiwa kwenda korombe kyo tumukalisa Southiment atumenyithie mibango ya orekari atubange akibanga kenda tumugitene saba tumulenga gitikiwa kingi tonto nzanye kinyo tutetege ange medo ya tono ke mwana wetu nuntu na menye none tukuraja atuikie mbana Meru kure na mwangana ndikiria thira ibamwikira kando bamwithindiro thirikarine batue kiriro gietu turantu ba Southiment tukumurerera muno tukiuga neje twitaniria nguginwe na twire the way forward nonto kuringana na mantura jakarire kinya thiba mweberia gitene kiu teju muico nonto itebiro bibinge na batu akariba ngoboto mwendete muno na turomba na romba ne mosi zire nduri iwe utege boto mwanga bayo nduri meza tutatenga na kwa na zire la zire kwa kwangaradania ugote kwenda Southiment we kando tutedia utwere se oro bangite mebango kuthai kando tutena mapema tutike kuotha wela last time akariba bariwa kuma bareko thurana mwankene jwa 2022 no mundu ne bare bakiugo tongera brabore kunande butethirite bukibaguna kinya kanini ukiturigaritwe nonene buria bwethirite bwikwigita riri kuma rira twathuranire twambiria kurira twatwithira tukutheka jango buti tonya kuimarinya akija maria na ndika tukwenda kwanda marigo town yonde na vile juri tukeja kwanda marigo town yeyo nonto no kuona kundi imarinya aki aimbure turenda ikiwe twandanirie nabo marigo town ye to mebere tuthame twite town ingija mitungu ka twite kungi na ndi nonto na witu kwani mutongeria ne yange na mbui atethia Southiment agitethia Meru onto tongeria bora buri kuwa miaka itu onete miaka iri ikunyamara na gugwa kutheri utuweru ne tuli gutikio tukuona gutimbi utuguga mwananchi wa kawaida woi atugwa gutimba zari gutimbi rwana injaruri na tukumena ina twetirite na hivi ngo tuli banga kinya kuthithia imithikore tuli onto gutimbe cha utimbi na eka tukare una ndi atondere yale nduri tukwenda pese Southiment one na ndere ingi constituency ingi bathithia ukombozi ku tonela Meru ekakuria kinya ringi mbere inturura wari minister urimi gwa Kagita komya kaire nethiro agitiuro mene mutongeri wa mugongo akaribane bakathite gipindi kia wari waziri na bakiugari na katharia konokia Meru wonajo kia wathani mwankene jwa 2027 gintu kia mbere gintu ja famu ini beauty itwetana ara tukaewa kurio na tukaundumwa sasawa lakini mwangala hii akuma gitene kiu itwanera changamoto nyingi no tunyoro na ngero tutemuje no te unduma cha thirikari tona tuthithira boga kimanto ja famu ini beauty kwa batu tukuromba kubunjika kwa mwiko sio mwiso wa kuchonga ugari ari miri tongirika santu ibarona na itangugi so ndene Meru county ya sembo Meru county wote mugeni utanto atije keno utatumba kulitangu na anto batosakanwe akiageja gutonya kiu nondo nawe mundu uri ngoro ndongi muno atwethia twinde agitethia kwao agatutetherio ethe iguinwa mandu ya kirimo uko kinya fertilizer tutio twei na thai arimi babati kutha bakiaja kwa mbeu utumurimi wa ikinya kenya mbindi nyemwe ya kwanda kwa anene bende bebe Meru gutuiji nyarimi baatite kwanda mbi jana ndi mbure mbere bandire nandi bya umana ndi abikoma no bati kuringa arimi baunjeki bomba kwanda kairi mbura yambirie kura nyang ingabana tongere bara tuthurite konde no tu kuonora bara bakuonora igachagwa akana na unde tu buru to igatora kande tu kenda gachagwa na batu majani na kawa na ria biri wai yamba ba thirikari neri
tukathithia ira antu bari tubari kutubati gwikira itibari nturi jabau bakeya bagateithia ura barateithia urimi bwa mbembe bwa kaoa marigo majani kila kitu tuona umithio kana ndiria turi na 53 majani turari na 55 na 60 nande mungona yu otike tukari wanondo nande ambulere utemba otwei mbese cia mbeu cio ndaba kuria na kaju kamwe nande akaribani betikaneretie baugani unturi nturi kiri kithwano kithuru ejere kuromba kura gatigere kagita kameri 3 nande baruganeje kurio na bakiuga bari tayari kujuria ndebe yawe na kura 350 gweta 500 gota kameri 3 yeto amurugite kura 800 kwa kwa ya thai yake ya tore no munge kura almost 550 na nkoroki tombalije no nte mutu ibange ele kilo ke tonto 7 tonto munge kura 400 350 to 400 kende dikiwango nyitu mwana wetu itokaretie mero yetu muntu yetu mero to mukaretie no ntona yatako yano tokaria kuma taunine ya Nkubu gicigo mbunge kia Southiment nke report rateto cia wero weekendi riakwa rietwa ni Mutugi Kare.